Bunu sana ikinci defa yaşatmak istemezdim İsmail. Ama Sedef'in dediği gibi bazı kararları almak hiç kolay değilmiş. Hele hele bütün hatalarına ve kusurlarına rağmen sevdiğim birini bırakıp gitmek hiç kolay değilmiş. Biliyorum, ben geride sadece seni bırakmıyorum İsmail. Sadece hayallerimdeki peri masallarının geçtiği kasabayı da bırakmıyorum. Ben kendimi bırakıp gidiyorum aslında burada. O küçük kızı, o kocaman hayalleri olan küçük Zümrüt'ü bırakıp gidiyorum. Ben masallarımı bırakıp gidiyorum burada. İstanbul'da yaşarken kalbimin içinde büyüttüğüm, hepsinde yemyeşil bir denizin aktığı masallarımı, onları tükettim ben. Burada, bu kasabada tükettim ben hepsini. Şimdi yine İstanbul'a gidiyorum. Gerçekliğin koca koca duvarlarının olduğu şehre. Ve şimdi yanımda beni ayakta tutacak kadar masalım yok İsmail. Seni suçlamıyorum. Belki de doğru olan budur. Belki de insanın masallara değil, büyümeye daha çok ihtiyacı vardır. Dedim ya, bu kararı vermek hiç kolay olmadı İsmail. Ben çok düşündüm. Her defasında kendimi seni affetmenin eşiğinde buldum. Seni affetmek kolay olandı. Zor olansa affedememekti. Ben zor olanı seçtim. Eğer sana bir şans daha verseydim, sen hata yapmaya devam edecektin. Ben de her defasında seni affetmeyi ve ben affettikçe sen hiçbir zaman büyümeyecektin. Ben seni çok sevdim İsmail. Sen bana kutup yıldızım dedin ama ben seni kutup yıldızım olamayacak kadar çok sevdim. Sana yanlış bir yerde yürüdüğünü gösteremeyecek kadar çok sevdim. Bu yüzden gidiyorum. Sadece kendim için değil, İkimiz için gidiyorum İsmail. Beni affet. Cüret! Sabahlarda yaşarım seni. Rüzgar değer saçlarıma, sen misin? Ben senin yokluğunla boğuşurken, gün gelir pişman olur, döner misin? Mevsimsiz sabahlarda yaşarım seni. Rüzgar değer saçlarıma, sen misin? Ben senin yokluğunla boğuşurken, gün gelir.